Sunpha, sunpha eipeu Pathen ahi jeh in amasapen Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Tunia ni hijatpi ihin puilhung pau hi koi ahi de o ti gel lai a, Pathen phat dan dan hi tuni in ni hijatpi absent lou hela hung vang chu im behseh lou diu ahi. Atamjo pi a toh ding, atham ding, ima jouse sanga hilai ngaisang jo a hung tampi im diu kagingchai. Hiti ahi jeh chun tuni in jong Pathen in angailutna photchetna imit tah uva imu kit tah jeh uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Online a napang ho hihen lang, hiche lai muna hung ho hijongle, nangho jouse pan jal a kei jong hiche lai mun thenga kahung din thei jeh in nangho jal in Pathen kahin thangvah in, nabonchauvin Pakai min in kajana kaban jeh in salam kahin bol uve. Tunia hin kahin request nom chu online a atahsan louva ana ve ho jong lungset tah in thu hung kisei ding hi ahoilou lai chacha melchih lou dingin, aphalai lai jong melchih dingin Pakai min in kahin tem uvin ahi. Pang teitei jong chu um ding ahi jeh a kahin sei ahi. Hiche chu hintin tunia hi kalunga hung kilang khat chu ipi ham ti ahile sopte ho, kei jong hi sepai hinkho hi kum 30 kana mangin. Sepai hinkho iti tengle army sunga discipline akhao dan le chulai Manipur dunga discipline khao dan jong hi akibang naisai poi. Army sunga discipline khao dan le kijana um dan hi aji ajang umlou kiti le, ahah dan chu aji umlou ahi. Hitobang lai ahin, Pathen thilgon khat jong hintin, army sunga hin ama ama rank dungjuiyin respect kibolna hi aumin. Ahivangin numei ho chunga respect kibol hi, numei khosunga manmo tah, mihing in amusit tah numei hijongle army sunga hung le respect kibol dan hi asanga sang ahi. Ahiti jeh chu army sunga officer ti talou, overseer ho jong ajite family a hung uva ahile, commandant officer hijongle, amasapen a namaste abol uve. Kijana asan dan chu. Tunia hi sepai sunga umlou hon hetlou diu ahi jeh a, evangelist nu sepai a ana um laiya chanchin hi themcha khat ka focus nom e. Achuteng le army sunga hin family welfare kiti hi athu a kithupi sah ahi. Family ho kiloikhomna, family ho kiloikhom teng ule hin ipi ipi abol uvam. Ama ama talent chu thepna jat chom chom hi ahin choikhom jiuva. Welfare a hi, hiche ho chu competition jong um ji ahi. Hiche welfare central a dinga chu evangelist nu hi Pathen phattheibohna chang puma director dinmun hi ana ding ahi. Achuti ahile overseer rank khat ji jong chu commandant hon jana neitah a namaste abol thei ahile, family welfare central a director khat chu officer kiti taphot chun jana sangtah ape ahi. Chujongle kei jong hi overseer rank a kona JCO, General Commission Officer hi maimai kahi. Ahivanga chun ahsi khat in kibeh a kipana khu helper kimu ahi. Sepai khat hi government, military government in alo apeh a, amapa chu kei helper dinga ka quarter, family man kahile ka quarter a natonga um jeng ding. Hitobang kivaihopna chu army sunga um ahi. IC Commission ho kiti le Indian Commission Officer ho vang chu Pathen tobanga kigel chu. A mihing hon Jesu hung ni le ama tobang jong khu limin te kati lou hel chu. General rank chan hung hi ahile vang chun anatong ding chu company khat stay ngai jite. Aji jang umlou chu. Hitabang lah a chu evangelist nun director na ahin toh ahile, atohna battalion tilouva, ama brigade sung ahilouleh, a div sung ahilouleh, command sunga. India sunga hi command hi nga bou. Northern Command, Southern Command, Eastern Command, Western Command, Central Command bou. Hiche ho jouse lah a jong chu respect mu mi chu. Aumna muna chu jana chan ding dan dan chu kalungmit a kaga gel lai le, loupi behseh chu tahsa hing hina chu. Ahivanga chu hichea loupina le alalna le alitna ho jouse chu Pathen alungsunga chengpa chun, Lhagao a mitvahna nei jeh a chun, hiche ho jouse chu itobanga gel a hin dalhah ngam chat chu sopi ho. Hiche ho jouse chu imacha a gel lou a hin dalhah ngam chat na. Ama ministry natohna dinga jong apha chacha, ahat chacha lah a lhanom louvin. Mitcho albai na kong chat mo, mihing hon anu apan jong i a se lou ho. Amaho ahin boipi a. Amaho toh ahin som a. Amaho an ahin nehsah a. Kipa umin, kipa thusei ding ho, phat chomcha nei piu te ong. Ken chomcha in sei masang kati na. Khatvei a kipa thusei ding chu ahipoi. Sonneo in video ahin viral sah, evangelist nu khut a kona sum asat lhai tia video hung viral chu imu soh kei diu ahi na. Hiche nu chun ama hi ahin, ama hin amu ma chu ahilou dan ahet cheh jeh a chu, apohnat behseh jeh a chu, asei chen nom in na, hichea chu ama phat chomcha ana piu hite o. Ka kipah e, chulai muna thuchen sei thei dinga Pathen in damna phat pha eipeh jeh in, amasan Pathen ka thangvah in kahi. Ka pona in thil dihlou kibol ho ka ven kahi le. Ka hetna in ka imu thei pon, ka loipa jong alungthim ana in. Hitabang thil aphalou video itoh, itah sang uva hin. Apha pha adih dih kibol ho kitahdoh le inampi u hi sotna khang ding ahitan. Sunday nia chu ka chanu damlou ahin. Chuni seh chu ahipon, akum a hung damlou a. Alhacha tenin ahin boipi uva. Hichan a ka kipuihoi jing u ahin. Eingailut behseh jeh uva. Naocha a dinga glucose na khai thei u jongle. Ipi ham khat nehsah thei jongle tia sum eipen, keiman maicham a lhan ding jong kanei lou ahin, keima hina ahi. Dihlou tah a, alhacha nun kei khut a sum asa lhah pe ati chu. Adih mo val val in ka pona behseh le. Hiche hilchen dinga chu kahung din ahi. YouTube a, Facebook a, nahung lhadoh ho. Evan Sonneo le a team ho ti tang. Koi pen hijong kipoi, ken phone hi vang kathai thei lou, hin khoi jong kakhoi thei be lou hin. Ahinla, kaveng hovin ahung mudoh tan. Ahin sei le kalungthim ana mama in. Ichanu damlou gima kiumpi. Ijan imu lou, igim lai, ilungthim nat lai tah a. Aboi phat a lhachanu koma kahin pui le. Imaicham ding cha jong kinei jou lou. Aman eingailut, Pathen jal a ngailut behseh jeh a chu. Ngailut thilpi eibol chu, chuchu ahilou lang tah a ahin koi pau chu. Sudih nge ti chu kakigel lhahna ahin. Kanao jong damlou kahin dalhah ahin. Tuni a phat mang ding pan, aphat mantam tah eilosah jal in jong kipa thu kasei kit in. Tuni a hung khom mipite ho jouse hin, phone a vet teng le apha ahilou le, online a hung ve ho hijongle, hoitah a kholchil a, kholthu a, atahpa hi, adihpa hi imudoh phat le, Facebook ho ahilou le, YouTube ho a jong koi leu hen ti chu kadeisah jeh a chu. Tuni a hi lhinglou lhasam pen jongleng, chulai mun a aneo pen hijongleng, mun theng a ding dinga jong kakilom lou ahi, ahijongle, thujoupa chu kaseidoh lou, keima kahi jeh a chu, atohnu, kachanu, puinu chu kei kahi jeh a chu, keima tah in kasei lou le, koimachan natahsan kit lou diu ahi jeh a chu, keima tah in suhchenna, seichenna kahin nei ahin, tunung tuban le, hitobanga hi ibol kit lou diuvin katem nom in. Alhacha tenin hibanga thilpha abolna ho hi, ase tahdoh tobang uva hi, apha abolna jouseu hi tahdoh leu hen iti namu khantou da diu hitam na. Ahi jeh a chu phone a YouTube ma kisalel ho, ipi ham, a viral sa tiu ham, hi, thethang le ho hi. Ibol nom u jongle, evangelist teni, alhacha tenin Pathen thu a kona ngailutna, thilpha abol ho hi, so hitin bol ute ti chu tuni a keima amol pen in jong tepna kanei in ahi. Tunung tuban le vang, hitobang thil phalou hi iso kit lou diuvin katem nom in. Tua jong hi nahetchen nom uva ahi jong, keini hung kidot thei, ka phone number jong kapeh thei ahi, chulai mun a hung kadalhah thei ahi. Ahilou dan dan chu kapohnat val jeh a jan jong ka imut thei lou ahitai, thil dihlou bol kiti hi lung atong kha in. Apha cha cha chu koi leu hen, hichea kachanu kahin pui a, eitaopehna mabana, eikithopina eipeh pa chu koi lang viral sah leu chun iti kipa um hitam na. Chuchu hilouvin tua ei viral sah nau chu ipi hitam, alhacha nun, ataopeh in, ada sasa sum akailhah peh ti chu dihlou mong mong ahi, amu jousen jong, gal a ve jousen jong ana hechen u lang, natahsan lou diu, kisemthu ahi chi hi, adem nom hon abol u ahi ti hi kamu chen in ken jong. Chi hi adem hon jong hoitah a na ngai uvin lang. Tunia keima tah katon kum, akum kum ang chi tai, chulai mun a hi, tahsa lhagao kadam nau hi, keihon imin ipi ti sei jongle, tahsa lhagao Pathen kamu chetna mun le kadamna mun ahi jeh. Min ipi sei jongle, lhapong katin, ka Pakai nungjui dinga kahinkhoa kakikhel lhah in. Tunung tuma le ahilou dan ho kapohnat val jeh a chu, chea hi ding tah ahilou jongleng, achen kasei nom jeh a chu phat kahin mat ahin, chujeh a chu kaphat manna sunga hi kapohnat behseh jeh a, seilou, sei dinga kilom, kaseidoh kha lom jongle nei ngaidam uvin lang. Ahinla tunung tuma ban le, hichea thil phalou kibol ho hi ngah uva adem hon jong, apha cha cha hi phone a record bol utin. Natahsan lou le keima neihung dong lang, phone number pe ngai jongle peng katin. Neihung dong chen lang, ken hilchen ing kati. Tunia hilchenna kanei jong natahsan lou jongle, kama kasatah neidot nom jongle, kangah jing e ti chu kahin seidoh nom lang. Kasei khel le kingaidam ute, chan chu suhdihna phat kaman le chan chu. Thudih kiti hi akiselguh ngaipon, nikhat le kiphongdoh thotho hijin Pathen thangvah in um hen lang. Correction kahin bol nom khat kaseina a chu Family Welfare Centre a instructor joh ahi. Instructor kiti tengle oja mihil. Evangelist nu chu professor hilouvin na, mihil instructor joh ahi. Instructor. Hiche chu ahin ja aum ding dan le anop ding dan chu. Officer, normal officer khat jong chu ajite ding a respect um dan dan chu, a officer ho sanga amaho hi areng u len jo chu. Army sunga hi. Achuti le evangelist nu reng di dan chu mihil hi kit nalai chu. Hitabang nopsahna ho chu ahin dalha a genthei chaga le mitcho elbai ho boipi ngapcha hung ahi chu. Ahungna a kona hiche aboipina chunga tunia aga imit tah uva imu uva, tampi sei hijongleu hen. Tunia hilaiya Lakhong bula drum khena music bola chuteng le KCO meh ho hi. Ama a kona aga chu hiche u. Ama a kona aga tunia la lik bola um uva. Khomu lou ahi vanga khomu ho sanga nasatah a kimanchah thei u hi koi ja, koi bol ahi dem ti hi ngaito lehen. Pathen in bolmo neipoi ti amaho a kona jong kilang ahi sote ho. Hiti ahi jeh chun tuni hin evangelist nu chungchang sei ding tam val val in tampi sei tapong kating. Hiche toh kilhon a chun Bible chang khat kahin simdoh nom in. Genesis bung 1 chang 26 na hi hin simdoh kanom in ahi. Genesis bung 1 chang 26 na ahin. Simpan tau hite. Hichun Pathen in jong eihon, eiho lim hin, eiho tobang mihem sem u hitin. Chuteng le amaho chun, twikhanglen a nga ho chung hihen, vanlaijol a vachate chung hihen, in a vahthei ganchate chung hile, leiset pumpi chung hihen lang, chule leiset chunga a-op a kithol chengse chung hijongle, thunei vaihom in pang u hen, ati, ati Pathen in athu athah in eiho din phatthei eiboh peh tauvin o. Pathen in eiho tobang bang mihing ho chu sem u hitin. Leiset chunga thilsem namkim chunga hin thunei vaihom in pang u hen ti hi amaho planning le program ahi ne. Abana thuphon Hepa in lhagao a eihoupi nau. 31st October 2023, serial number 5 na a chun ipi asei em. Tunin vantil gil ho nana kisah boipi jiuvin, amaho chu nangho noiya ahi dan le nachung uva tha anei lou dan, vetsahna a kihentup ma nanoi uva kiphong dinga kahin sol ahi bouve. Ajeh chu keiman kangailut pen kachate nahiuvin, nachung uva thanei dingin thilsem khatcha kasem poi, ati chu Hepa in. Nangho keng tunuiya chotpha dinga Satan ho jong chu kahin sol ahi, kaheltom a kahin sol ahi, ati chu. Genesis a semtil a mihing ana sem a chun, vannoiya thilsem namkim chunga thanei vaihom dingin keiman kasem e, ati chu Hepa in. Ahile tunia hiche lai muna adem dem a hung nom lou, ahiloule lhachan a tong ho nam nau a phatechan ni ngai uvin lang. Tunia evangelist nun leiset nopsahna le loupina le lalna ho jouse hin dalha a, anem nung pen a hung kipat na le Pathen in anem nung pen a umnu chu adopsang ahi bouve sopi ho. Hijeh chun tunin ama le atohkhompi evangelist pu chu lhagao gilou ho chunga thaneina apetan. Chuche seh hilouvin mihing lungthim phalou ho chunga jong thaneina ape ahi ti sumil hih uvin. Achuti ahile WhatsApp group dunga naso uva khun, evangelist nu doi hi ahat behseh in. Hiche gate sunga galut jouse khu potdoh theilou ahitai, lungmong den jiu ahitai ti chu. Thilsem jouse chunga thunei vaihom pen dinga Pathen in asem lhacha nahi ahile, doi a kibol a doi hat chu nakichat thei ahile, nasunga chengpa vang chu Pathen lhagao ahipoi ti kihen inlang. Pathen lhagao achena doi ahat jeh a hitobanga lungmong ahiuve nati ahile, nangma tah nahunga Pakai mina Jesu Christa mina doi chu nasuhmang a, hiche laiya kihenotna mite ho jouse nalhatdoh ding hilou ham? Tunin kigel phauvin sopi ho. Abana hepan eihoupi nau, lhagao a eihoupi nau, 25 December 2025, serial number 63 na chun ipi asei kit nam. Veuvin polam ngaichatna adim gam tauve, ati chu. Kelngoi ching ho hoiya um u hitam. Athu nasei uvin ngailutna um tapoi. Ajeh chu keima amaho a kapansat theilou jeh ahi ti bou chu sopite ho. Amaho a kapansat theilou jeh in ngailutna lhasam tan, ven keima la, ka nikho loupi a hung kilah vah ding kahin, kahitan, kahung nikho tengle, ka lhagao kangailut chang, kalah khom ding, kahung ni tengle, hiche chang kalah khom ding hi, alhom vale, alhom vale, ati chu sopite ho. Veuvin polam ngaichatna nadim gam tauve. Evangelist nu polam ngaicha mi hihen lang le, apanmun chu dalhah lou hel ding ahi. Tunin lhacha natong hon polam ngaichatna le tahsa ngaichatna nadim jeh uvin, lhagao mangthai ding khat huhdoh sangin, o, sum thenglou ho chu lo a kila a instant khosa sema nopsah ding joh idei u talou ham sopite ho. Hijeh chun Pathen apansat thei talou jeh chun lhagao mitvahna chu naneilou ahitan ahi. Tunia hiche mun thenga dingpa hi Bible jil kahipoi, lekha he kahipoi, imacha kahipoi, ahivangin kakipana pen, kahinkhoa leiset haosatna le thil le sana le dangka sanga loupi jo Pathen a kona mitvahna kaneipa hi kakipapi. Hiche mitvahna pa chun tunia nana khang uva najah diuva kasei ahi. Tunia kaphondoh hi kei phondoh ahipoi. Kasunga um lhagao a kona chu hetsahnan eiphondoh sah ahibouvin ahi. Hijeh chun tuni hin vannoi haosatna ding le tahsa inchen kisemphatna ding le nalhacha natohna chu Christa lenggam kehletna ding hitalouvin, tahsa kiloikhomna kehletna ding le tahsa kiloikhomna thupina ding joh ahitah jeh in, Pakai lhagaovin kei kapansa thei tapoi ati sopite ho. Tunia hin evangelist nu hi veuvin. Ani toh til laiya chaga genthei mitcho albai ani vah a, a sponsor jong umlou. Ahivanga Pathen haosatna chu akineppi a na ahin toh ahile, tunia Pathen vaicha, ama vaicha pon. Imit tauvin imu tauvin. Pathen haosatna helou ho, leiset haosatna kisong le kinem ho vang, ahaosatna le letna le lalna toh Pathen in asuhmang tha ding bou ahi nahi sopite ho. Tuni hin tahsa mit vet jengin jong ama natoh hi akilangin ahi. Ipi ati ahile idem u ham? Idem thei u ahile sopite ho, adempa chu nangma nahipon, nangnu nahipon, nangpa nahipon, nasunga umpa chun adem ahi nahi. Hijeh chun kikhol phau hite sopite ho. Hiti ahijeh chun Matthew bung 16 chang 13 le 20 na khun ivet na hile, Jesu Christa leiya alen laiya Caesarea Philippi gama ache lai uva chun, aseijuite hi adong tan, Mihing Chapa hi mihon koi ahi ati uvam tia thudoh anei lai ahi. Ahet dan u le asei dan u achom cheh ahi. Abang loi khat chun Baptist John hung thoudoh kit ahi atiuve. Abang khat chun Eli thempu hung thoudoh kit ahi atiuve. Abang khat chun Jeremiah themgao ahilou le themgao ho lah a khat penpen hinte atiuve ati chu. Aman adohna chu aseijuite koma nahon la koi ahi neiti uvem ati chu. Nangma hingjing Pathen chapa Nazareth Jesu nahi, tia Simon Peter le aphondoh chu. Simon Peter le hitabang aphondoh a chu Jesun ipi adonbut am? Jonah chapa Simon, anunnom nahi ati chu. Ipi jeh inem? Tahsa le thisan in aphondoh ahipoi. Vana um ka Pan aphondoh ahi ati chu. Hallelujah. Tahsa thepna nangman Pathen nahol kha ahile lhagao thu seidoh thei pon ati. Tahsa chihna le thepna Pathen chu hetchet ding nagot na ahile lhagao mitvah nanei pon ati. Amavang Simon Peter jong chun nangma hingjing Pathen chapa Nazareth Jesu nahi ati a chun, nangma anunnom nahi ajeh chu tahsa le thisan in aphondoh ahipoi ati chu la. Tahsa le thisan in imacha hetlou pi chu sopi teho. Pathen thu hi. Pathen thu hetna chu lhagao a kona bou het ahi chu. Hiti jeh a chu nangma anunnom nahi. Tahsa le thisan in aphondoh ahipon, vana um ka Pan aphondoh ahi. Hijeh a chu nangma Simon Peter nahi, hiche song chunga hi ka houbung kasahdoh ding ahi. Hallelujah. Mithi kulkotpi in aneh jou lou ding ahi. Van kot he chabi nangma kapeh ding, leiya nakha chu vana kikha ding, leiya nahon chu vana kihong ding ahi, ati ta chu la. Tunia evangelist teni jong chu Pathen in thaneina apeh chu la. Lhagao gilou chunga thaneina seh hilouva, mihing lungthim phalou ho chunga thaneina apeh chu. Achuti ahile sopi teho, tuni namani dem hiuvin, lhagao kidem kha nahi diu ahi. Amani alungphatmo ni tengle lhagao pa chun nachunga vai ahop ding ahi. Hijeh chun amani hi tunia Pathen in phatthei abohna joh hi, ipi jeh a aboh ham ti joh chu kholouvin lang, ipi jeh a aboh ham ti joh chu hetchet ding gouvin ti hi tunia Pakai mina kahin temna hiuvin ahi. Aban hin sopi teho, tu chunga latest a Pathen in alhagao a eihoupi nau, 16 July 2026 Thursday nia eihoupi nau, serial number gupna chun ipi asei kit nam? Ajeh chu nangho chunga kakoi hi vannoiya sanga alen joi. Vannoi in amu phah joulou, ahet phah joulou, akhol phah lou joulou, nangho chang nahi tah jeh uvin kipah uvin. Tun nadou diu melma tampi kisante, aden den in kisih uvinte, ahin galjona chu napao keima ahi bouve. Tunin nangho cross a galjou a thoupa napao Pathen thupeh banga nina chonchate koimacha molpho ponte. Hallelujah. Ama mina chona ama a umte koimacha molpho ponte. Ajeh chu nangho chunga kakoi hi vannoiya sanga lenjo ahi ati chu. Hijeh chun evangelist teni jong suhmolpho ding agon uva hithei lou hi chu. Ajeh chu vantil in anga chu. Vantil in ngahmun asah chu hiche lai mun hi. Hiche lai mun hi thingnoi mi a kisonna umlou. Thingnoi min duty abol lou. Worship a thingnoi mi hon duty abol jin kache ngam poi. Abang in asei kit na hile, athu ahat behseh in, agen uva kalut nom poi. Hiva che ho jouse khu athu ahat jeh a, lungmong den uva avel vel a che ahi ti ho loi. Tunin evangelist nu thu vang ahat e. Ahatna chu ama a kon ahipoi. Nazareth Jesu a kon ahi, hallelujah. Mihing in Nazareth Jesu chu tahsan a mu chet a, lhagao mitvahna anei tengle, nagou umna nalung um ding ahi ti chu aum jeh a, chulai muna mi hijan hi, ni hijan hi kikhom ahi bouve ti tunia seidoh nom u. Hiche mitvahna nanei tokah chun agelna ji le angaina ji vang hepon ati. Hijeh chun vannoi mite ati hi. Vannoi mite ati tengle, tahsa le thisan a kona kingaito le, tahsa le thisan a kona kiphongdoh le, tahsa le thisan a kona thepna chihna kijil a kibol ho chu hichu. Kaneo lai hi kalunga hung kilang ji. Keiho lekha sim lai hi, keiho kati le kum tamtah toh kakilou ve. Neilou te kihi jeh a chu school pha jong anem chu va school pha kikai jou lou. LP school kitin tin. Chuteng le JB school kitin tin, government school a ni kikai ji chu. Kani umna hi Sadar Hills Bungvar Khullen ahi. Chuteng le Saram Patong kiti jong nahet kha diu ahi. Saram Patong khua hi JB school um ahi. Hiva chu kakai u. Kakai uva ahile class la dinga ka teacher pau ahunga hi Hindi subject ahi ne. Chulai a chu Hindi a ipi kisei a ipi ham ti khatcha kihelou. Ahivanga chu alekha jem a chu alim um. Athusim chu bong thusim. Abong lim chu um a. Bong lim a kikoi chu langkon kibupi a lou khoi ding tabanga khu um. Ahile ka ojapu hunga hi aban ban a in simsah u chu. Sopipa khat hin dinsah hin sim o atile. Athusim a chu apatna hi गाय दूध देती है kiti chu. Bong in, bong noi ape ati hi athusim hung kipan chu. Asimpa hin ahin sim. गाय दूध देती है tia conference tah a sim chu. Ahile, ojapu chun, le गाय दूध देती है kiti chu ipi kiseina ham tia ahin doh chu. Ahin doh ahile aman jong conference tah a hi, sabong in lou akhui hi, ati chu. Abong thusim chu hi thotho na. Ahivanga langkon kibu jeh a chu lou akhui chu asei hinte ti chu. Ahivanga chu aman anoi ape, bong noi ape ati thu chu. गाय दूध देती है ti chu bang kigenna ham atile. Sabong in lou akhui hi, atile. A ojapu chun het ahivanga student keiho chun kahet lou jeh uva chu. Min conference tah a sei jeh a chu adih hinte katiu chu. Hiche kasei lona nom chu tunia jong hi, hou lamkai tamtah lhagao mitvahna neilou ho hin. Tahsa le thisan a gajildoh pa, London lang thu, ahilou vaile, hoilai lai thu ham khat tah chun ahin kanbe a, a Bible jil thu ho chu ahin sei a, Apostle Paul thusim ham, ahilou le koi thusim ham khat ahin sei a, a background toh hoitah a ahin sun ahin sei a ahile, lhagao thu vang chu jaolou. Ahijeh chu Bible a kisun hi a. Hiti jeh chu ahelou hon, atahsan a. Hijeh chu houbung lam vaigam ta chu sote ho. Sabong in lou akhui hi ti pa jong chu alim um chu, kilou tho chu. Ahivanga thu chun, bong in noitui ape ti chu. Pathen thu jong hi Bible chu asim uva, lhagao mitvahna um talou jeh a chu, tahsa le thisan a thepna chihna pa chu asei uva ahile, ahelou ho jousen jong adih e, adih e tiu le. Mi jouse kipui lam vai ta. Mi jouse kasei poi, lhachan a tong ho jou le va hon lunghang khauvin ati. Chujongle online a panga tahsan a lhagao mitvahna nei ho jong kasei ahipoi. Hilai mun dem dem ho dih dih a kasei ahi. Hilai mun dem ho mong mong hi mitvahna kanei ati jongle anei naisai lou. Ajeh chu mitvahna nei mi chun, mihing khat in Pathen thu asei le, o, ama khu apeng thei e, apeng thah poi ti chu kihe chet chet chu. Hitia jeh chu tunia hi sopi te ho, i houbung u le, i khosung u le, i gamsung u alamvaina chu ipi jeh ham tile hiche chu ahi. Achujongle Thuphon latest a serial number 8 na chu, tunin nanghon nasah u hiche houin a cheng dinga kakou u nahipouvin. Keiman hiche kivaipohna a kigom dinga kasol nahipouvin, ajeh chu nabel u chu ahing ahipon athi ahibouve. Veuvin, hiche ho lah a chu keiman nangho chu kakou chom nahiuve, ajeh chu keiman nangho hena sasa a hitobang a thi lah a chu lha dingin keiman kaphal pouvin. Nangho hi keima chenna kahuh-in theng nahiuve. Hallelujah. Pathen thangvah in umtahen. Tunia houin a kona kinodoh ho jong kipah tang o. Kei vang chu kahung galjam a kipat a hiche lai a ka um a, ka insung mite toh hilai kabel uva. Khumun hina dol a CFC houbung a pastor pa ho ka in a taona manga hung hung ji chu. Hung tave ta ho poi. Khatvei hi kan neipi in ipi asei em? Nangho koma hung uleng, hiche lai mun nadem jiuvin, namit thip jing kei diu ahi jeh in, keima tahsa kikhopna houbung a jaolou a hilai mun a ka um ahi. Hiche lai mun a kichai teng le kabelna thei khat bel tange atile taona manga hung khat a. First Corinth bung 3 chang 16, 17 na a chu ipi asei em? Nangho Pathen houin theng nahiu nahetlou ham natahsa u ati chu. Atahsa houin theng sumang a chu Pathen in ama jong asumang ding ahi ti bu chu sopi ho. Khut a kisa houin sunga chun Pathen lhagao achengin hiva che lou lou chu huhhingna chang ponte kiti lou pi chu. Khut a kisa houin a chu kai lou ding katina ahipoi. Kai ding ahi, ahivangin alhagao chenna houin chu nang le kei ihi bouve. Hijeh chun hiche khut a kisa houin a chun keima kacheng pon, abel ho jong chu athisa ahi bouve ti chu hepan asei chu. Ken kasei lou pi chu. Hijeh chun nangho tahsan ho, hiche athisa khut a kisa houin a nakai diu chu, napao keima kanom poi, ajeh chu nangho chu kachenna in theng nahi bouve ti chu. Hijeh chun tunia hi ahelou ho le amuchen lou ho le lhagao mitvahna neilou ho chun tunia hi eiho hi eimusit u chu. Ajeh chu mitvahna neilou piu, muchen theilou piu. Taona mang ding hijeh uvin seisei lang chu le taona iman man lou diu ahi. Hiva hi kidinai le sei ding hi chomcha khat kasei e ti jongle phat khulang pehpeh nagei ji. Hiti ahijeh chun taona khat mang khat ong. Taona iman diuva kadei chu ipi ham? Tunia Pathen in eivailhah nau chu ipi ham? Ka lhagao mangthai atam val cheng tai, atam behseh tai, ka lhagao mangthai ding ho hin puilut lou uvin ti chu. Lhagao mangthai ho puilutna dinga chu haosa ho jong akou uva, nam lamkai ho jong akou uva, houlha chan a tong ho jong akou chu. Hiti ahijeh chun tunia eihon ibol diu ipi ham, lhachan a tong ho, haosa ho, nam lamkai ho, nam lamkai ti teng le CSO lamkai, politician lamkai, nam sepai lamkai, lamkai jouse ahi. Ajeh chu lamkai jouse ho chun thutah le thudih a Pathen a mitvahna nei teng le anoiya chang chu ahin puihoi thei ding tina ahi chu. Adeh a lhachan a tong ho mitvahna neilou hon, mitvahna nei talou jeh uva chu jua isei bang uva, tahsa le thisan a ama thepna le hetna a mapui tah jeh uva chu lhagao mitvahna um gam talou, akelngoi jouse boi gam ta chu. Hiti jeh a chu, chuho chu ahin puilut theina diuva itao diu ahi. Ikam uvin seijou leh nang sanga thepna chihna neijo kahi ati diu. Na, ahivanga thilbol thei hepa inei u. Hepa koma lunglut tah a itaona pau chu abol teitei ding ahi sopite ho, hijeh chun tunin lunglut tah in lhachan a tong hon Pathen lenggam akehlet theina diu, lhagao mangthai ngailut theina diu. Khatna a, haosa hon agam asuhtheng theina ding, nina a, lamkai ho jousen alamkainau hi Pathen dong puma lamkai ahi theina diu, thumna a. Alina kasei nom chu ahi ahile, hiche lai muna Nisia evangelist tenin lhagao mangthai ding tahsa lhagao ani a, amangthah ding ho huhdohna nei hon hi Pathen in thahatna le kilungkhatna, Ape be a sanga tamjo huhdoh ding thei hon na ding. Chuteng le Saturday nia, hiche lai muna counseling umna a, Pathen in lhagao mangthai a niseh a kitol ho lungsunga natoh a, hiche lai muna hung nomna lungthim anei uva, hiva lhachate nia kona hetchetna anei uva, lungmonna le kipana le chamna dihtah anei theina dingin tao u hitin. Ibonchauvin tuni tao u thei lam dol chen tao u hitin. Keiman mipi hetthei amen hin ti jeng kating. Tun imna mun cheh a tao tao te. Vahchoi la ngeitah, ngailhah tah jeh uvin ama chalin Pathen ithangvah uve. Chomcha iga simdoh nom kit u chu, latest a thuphon, serial number 24 na hin. Ahin nangho vang hichea kona chu lhendoh a, koudoh a, kouchom chate, vanmite toh kibanga mitheng chate nahitauve. Hiche jeh chun nangho dingin akivenbitna diuva kathua kahoupina atin, Ephesi bung 4 chang 1 na pat 30, 32 chan. Chuteng le bung 5 chang 1 na kipat a 33 chan a eihoupi. Hichu abonchan sei u lehen phat um tapoi. Hiche kahin seidoh nomna pen chu ipi ham iti ahile, Genesis a chun keima eiho lim bang bangin mihing ho chu sem u hitin, vannoiya thilsem namkim chunga thaneiyun pang uhen, thuneiyun pang uhen, ati kit in. Pathen in alim le mel pua asem u chu Ephesi bung 4 chang 24 na chun ipi asei kit nam itile, Apostle Paul in, mithah chu kivon un. Mithah kivon jou a chu ipi asei kit nam? Hiche chu thutah, chonphat le thenna, Pathen lima asem ahitai ti chu. Pathen lim le mel iput nau chu imelhoi vang u hilou, ilet vang u hilou, ineo vang u hilou, mithah kivon ding, thutah a hinkho man ding, chonphatna a hinkho man ding, thenna a hinkho man ding. Hiche chu Pathen lim le mel ilonau ahi. Tunia hiche laiya hung nomlou ho hi thenna hinkho aman nomlou jeh u chu. Ajeh chu mitvahna neilou jeh u chu. Hijeh a chu amaho iti kihoupi jong u leh hethei ve tau. Eiho jong eimusit jing jing diu ahi. Hijeh a chu Hepa in lhagao a eihoupi nauva, amaho chu hou jong kihoupi tahih uvin, ati chu. Ahivangin toh ding khat eipeh u chu. Nachondan uvin vetsah uvin ati chu. Kachondan a iti kavetsah ding ham ti lungdon kha diu ahi. Tua Ephesi bung 4 chang 1 na pat, Ephesi bung 4 chang 1 na pat 32 le chang 5 a pat, bung 5 chang 1 na pat 33 kah a kijih ho chu sim le, aboncha a cover ding ahi sopte ho. Ichon ding dan, ibol ding dan, nupa hina a hinkho man ding dan, kingailut ding dan, thisan khat le phe le vo khat ihi dan, aboncha ichon ding dan u, tahsan chate ichon le ikhanna a ivetsah ding dan u, Pathen Hepa in lhagao a eihoupi nauva chun, tahsa a aman tahsa mite, mihingte dinga peh athuchanga jong eihoupi nau hiche chunga chun phatechan ajo tengle sim u lehen ihetchen soh kei diu ahitan ahi sopte ho. Hijeh a chu hiche tobang chu itho jou lou uva le tunia tahsan cha eiho jong ilhahsam nau le ithip lou nau aume ti hi geldoh puma, hiche chu isim uva, tahsan lou hon ahin vet uva, amu theina diu. Lhangvum a khopi chu akisel thei poi tia gospel a asei banga khu, amahon ahin vet uva, o, amaho tahsan hi adih ahi nai, ati theina diuva chu Hepa in chu adei a, amu masatna, tahsa a kinelpi hi, kinelpi tahih uvin. Kinelpi u le chun amaho jong lungphamo cheh cheh diu ahi. Ajeh chu mitvahna neilou jeh uva chun hethei pouvinte. Hiti hijeh chun nachonchan un vetsah tauvin ti hi tahsan chate tunia Hepan eingansi nau ahin. Hijeh chun WhatsApp group hihen lang hoilai hijongle kamchanga aphalou jong donbut tapou te. Asei nom nom u sei uvin tin donbut lou bia in teng u le, Asei chim phat lou langa ta ve ta. Chuteng chule hung kigel doh uvin tin, hibanga kisei a hiche ho ipi tia eidonbut lou ham ti pa chu alungsunga hung kikhol pen bep nalai ding. Hiteng chule ban ban a ahin het diu ahi ti. Tunia chomcha iseidoh nom u ahin, phat jong ana um tapon, hiti ahi jeh chun tunia chomcha ihoulim nauva, mihing hina hitalou hen tia seikhel um le, Pathen in eingaidam uvin tin, isei khah ho jouse, ichepi a ichonpi theina diuvin Pathen phattheiboh peh uvin tin, tuna bana taona igeldoh diuva chun, He Pa, mi hijat pi hin mapui uva, hiche lai mun theng ibel thei uva, dammo veisena kona eihoidoh uva, He Pa, thupeh nitna le inam pumpi ngailutna jal a mi hijat ahung kalson jing kei hi, tunin He Pa koma kipa thu sei jing te. Chujongle He Pa, semtil a kipat a ani gon program hijongle, ipu ipa teu mi tamtah in thina lhan eina jot khum ta jong ule, tua damna lai eiho lah a hitobang thu loupi tah, chanvo loupi tah ahung kiphon thei hi mi hampha ihiuve tiu tin He Pa koma kipa thu sei u te. Achujongle athumna a chun, Evangelist nu ministry na ahin toh a, ama a kona kiphonna thei ding Pathen in planning ahin bol a, ama toh tohkhompi ding evangelist pu ahin pe a, abana Negro ban ahin pe a. Tunia amaho a kona hiche lai mun theng muna, He Pa o, ijah thei jeh uvin, amaho jal a ijah thei u ahi jeh in jong, He Pa koma kipa thu sei u tin. Hicheng thum a ding chun ibonchan tao u tin. Mipi hetthei a, Amen hin ti ding ahin, Evangelist Thenmang in, Amen hin tipeh un tin, hiche kei phat chaina hitante, kakipah e. Pakai Pathen, tuni chan geiya nangman nei ngailut jing uva, nei vil nau, nei khohsah nau ho, Pakai, tuni chan geiya keiho nachate ho, Pakai, na oja ho nangman tahsan thei a nei koi jing u hi kakipah uvin nakom kipa thu kasei uve. Nalacha dihtah nangman neipeh uva, hilai muna nangma vilna changa kaum uva, nathusei thon ngailou, nakitahna ho Pakai Pathen konba amu jou diu ham mihem in. Jongle keihon vang kamu chen uvin, kahe chen tauvin. Namin theng loupi kahin thangvah uve. Jing nikho teng jongle lhasam lou le lhadah louva, nangma bel thei dingin neipuilut kit uvin lang. Tuni kakimanchah nau, nalhacha namanchah, kakitilkhou nau hi, kalhagao le katahsa diuva damna hihen tia, Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen.